It ain't bittersweet, just bitter. Sa vama je Nikola iz Game Centra, a pred nama je Razer Basilisk iz Quartz Pink serije. Clouds and ocean might seem like the greatest measure. Ovo je visoko kvalitetni gamerski miš sa Full RGB pozadinskim osvetljenjem od 16,8 miliona boja. But oh, half the time, you don't make it much easier for me to love you, for me to love you, baby. I don't need space, yeah. I don't need phasing. Miš Razer Basilisk Multicolor FPS Gaming ima prilagodljiv otpor točkića, scroll i odvojiv taster. Dakle, opciju biranja između dve dužine koje nam služi za promjenu DPI rezolucije. They said the time would fly, but it doesn't. Every minute I'm apart from you feels like a dozen. Povezivanje je standardno preko opšivenog USB kabla, a sama dužina je 2,1 metra. Darling, I'm still sending you all my loving. Yeah, 'cause half the time, you don't make it much easier for me to love you, for me to love you, yeah, 'cause I don't need space, no, I don't need face, I spend my days, yeah, caught in this haze, 'cause I'm in. Ovaj gamerski miš koristi Razerov 5G optički senzor sa podesivom rezolucijom do 16.000 DPI. Altitude, I'm in love with you, despite the altitude. No, I'm in love with you. Težina ovog miša je 78 grama, a dizajniran je tako da može da se koristi sa obe ruke. Ovaj miš možete pronaći u više boja, a cenu možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete ga kupiti u Game Centru. E lá vem ela nessa ladeira. Se pergunta, ela vai dizer que está tudo bem.